こんにちは、結月ゆかりです。東北きりたんです。Hi, I'm Dr. Parrot. 今回は SCP-914 ぜんまい仕掛け The Clockworks を英語で読んでいきます。何でも改造しちゃう装置ですよね。今回は SCP-914 を使用する際の規則について見ていきます。今回の難しめの単語、熟語をまとめました。まあまあの量ですね。まずはこれらの注釈付きで読んでみましょう。Item Number SCP-914 The Clockworks Object Class Safe Special Containment Procedures Only personnel who submit a formal request and receive approval from a site command may operate 914. SCP-914 is to be kept in Research Cell 109B, with 2 guard personnel on duty at all times. Any researchers entering 109B are to be accompanied by at least 1 guard for the entirety of testing. A full list of tests to be carried out must be given to all guard personnel on duty. Any deviation from this list will result in termination of testing, forcible removal of personnel from 109B, and formal discipline at Site Command's discretion. Warning. At this time, no testing of biological matter is allowed. Refer to Document 109B, 117. Applying the rough setting to explosive materials is not advised. 今回はここまでになります。いかがでしたでしょうか？実験内容は厳重に管理されるみたいですね。次に日本語で内容を確認しましょう。英語と対応させるために本家サイトの文章を多少変更しています。Only personnel who submit a formal request and receive approval from a site command may operate 914. 正式に申請書を提出し、サイト司令部から承認を受けた職員のみ、SCP-914 の操作を許可します。SCP-914 is to be kept in Research Cell 109B, with 2 guard personnel on duty at all times. SCP-914 は研究室 109B に保管し、常に2人の当直の警備員を配置してください。Any researchers entering 109B are to be accompanied by at least 1 guard for the entirety of testing. 109B に入る研究者には、実験の全期間中は少なくとも1人の警備員が同行することになっています。A full list of tests to be carried out must be given to all guard personnel on duty. 実施される実験のすべてのリストは、当直の全警備員に渡されなければなりません。Any deviation from this list will result in termination of testing, forcible removal of personnel from 109B, and formal discipline at Site Command's discretion. このリストから逸脱すると、実験の終了、109B からの職員の強制退去、サイト司令部の裁量による正式な懲戒処分がもたらされます。At this time, no testing of biological matter is allowed. Refer to Document 109B, 117. 現時点では、生物を用いた実験は許可されていません。文書 109B、117を参照してください。Applying the rough setting to explosive materials is not advised. 爆発物にラフ設定を適用することは推奨されません。内容の確認は以上になります。生物実験は禁止なんですね。何かあったんでしょうか？最後に注釈なしで読んでみましょう。パロット博士、お願いいたします。Okay. Special Containment Procedures Only personnel who submit a formal request and receive approval from a site command may operate 914. SCP-914 is to be kept in Research Cell 109B, with 2 guard personnel on duty at all times.
Any researchers entering 109B are to be accompanied by at least one guard for the entirety of testing. A full list of tests to be carried out must be given to all guard personnel on duty. Any deviation from this list will result in termination of testing, forcible removal of personnel from 109B, and formal discipline at Site Command's discretion. Warning. At this time, no testing of biological matter is allowed. Refer to Document 109B, 117. Applying the rough setting to explosive materials is not advised. パロット博士、ありがとうございました。今回は以上になります。また次回お会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching.